Mengapa orang Minang begitu tangguh dan beradat? Jawabannya ada pada sistem kekerabatan yang unik. Kamanakan Barajo Kamama. Dalam falsafah Minangkabau, mama bukan sekedar paman, melainkan orang tua kedua yang memikul amanah besar. Simaklah pesan abadi lewat bait-bait gurindam berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya dan salam kasih sayang. Anak dipangku, kamanakan dibimbing. Kasih dan bimbing jalan kehidupan yang terang. Kamanakan Barajo Kamama, mama Barajo kamu fakat. Pasan mama ka kamanakan. Nankan duang kamanakan mama, buah hati ayah jobundo. Dek kamanakan cubola sima, dangakan mama bacurito. Kok indak salah mama mahituang, di agak-agak sampai kini. Takalo kamanakan kadibaduang, mama malie partamo sakali. Di tanggal samo bulan nan samo, sakian tahun maso dulu. Dihituang sampai kini ko, indak terasu wakatu balalu. Di hari baik bulan nan baik ko, tanggal kelahiran kamanakan. Mama tulieh gurindam keganti kado, pitih tak mungkin mama kirimkan. Mama bukanlah orang kayu, cadia indak pandai pun bukan. Hanyo sebagai tandonyo cinto, aponanado nan mama barikan. Sapanjang sarak nan mangatu, diadat ka mama pakaikan. Kok senteng bilai di bundo, kok kurang ayah ka mencukuikan. Diri mama kok dipandangi, bukan maratuk menyasale untuang. Bandang sahalai umpamo tali, putuih kamanakan nan kamanyambuang. Walaupun mama tanaman jolang, di dalam suku tanaman tuo. Tapi umpamo karambian condong, kapara urang jatuh buahnya. Lah karyang tanah menggadangkan, lah latih menyiram pagi patang. Hutang pupuak alun talan saikan, buahlah dulu di ansua urang. Nan labiah camiah dalam hati, tantu kamanakan lah tahu juo. Mama indak ba anak padusi, ba anak jantan surang pulu. Si upiak si buyuang sinanan, nan gadang nan kece iyo. Ko etek kaditanyokan, panghulu indak bada tuak tido. Tapi samantang pun ba itu, biarlah mama jo untuangnya. 3 bulan di kanduang ibu, suratanlah sudah jo garihnya. Indak doh mama bimbang jo ragu. Sakare indak bahati sumbiang, kok barek bana baban di pangku, nan kamanakan ka mama bimbiang. Mama jambuakan sapanjang tangan, mama uluakan sapanjang tali. Ba itu adat mak jakan, walaulah banyak nan lupo kini. Katukuk tambah dari mama, indak malabihi dari ayah. Dek kamanakan cubolah simak, mama kamulai basa jarah. Tak kalau maso dahulunya, sabalum bara balun, alun baputia joba bungo, alun babatang joba daun. Niat tasimpan dalam hati, dirunggo dado ayah jobundo, taruko baru kajadi, baru sajo mangakah bikia. Ayah badoo padonan kuaso, mandi bakanda pado ilahi. Kok laya anak nan dicito, kapang ganti badan diri-diri. Diwarih nan kabajawe, dipusako nan kabatolongan. Indak dibilang jariah jopane, lamo jo maso indak dihetuang. Kok laya anak laki-laki, umpamo ames jo parmato. Ibarat cincin di jari, kapanyun suang tamu kok tibo. Katungke pamaniah jalan, kakariah pamaguadat. Panjago wariah katurunan, kapambelo dunio akhirat. Kok nyampang laya anak padusi, ibarat bungo di halaman. Hiasan dalam nagari, sumara anjuang paranginan. Bakarat doo jo pinta, masonyo Allah kamambari. Balaku juo kiranyo pinta,
9 bulan 10 hari. Layalah anak perempuan. Sehari laya sehari banamo. Namo indak ka mama sabuikan. Tapi baa menggadangkannya. Sajak mulai turun mandi. Sampai pandai jalan surang. Anak pamainan patang pagi. Bak cando intan bakarang. Dijunjuang bagai makuto. Hiasan dalam kampung. Diasuh sekolah jo mengaji, diajah adat sopan santun. Dari sehari ke sehari, sampai babilang tahun. Dibaliakkan subang jo galang, dipakaikan ames balampiah, dari kece dinanti gadang, sampai menjadi anak gadiah. Kok dipandang kepada umua, kinilah masuk tujuh baleh, dari dapua semua jo kasua, kamanakanlah patui, tahu jo kamia. Kamanakan mama gadiah nan Jombang, sumara anjuang paranginan. Limpapiah rumah nan gadang, ba itu di Minang rang himbaukan. Manuru adat di Minangkabau, sarak mangato adat mamakai. Sajak tamat mengaji di surau, umua cukui bilangan lah sampai. Lah pandai batana jo manggulai, lah tahu jo padih asin garam. Lah kameh menyapu lantai, dari luar sampai ke dalam. Umpamo tanaman dalam parak, batang gadang daun lah rimbun. Buah lah mangka saparo masak, mengarang bungo bakaan timun. Siriah lah patui naik junjuang, hutang di mandiah ayah jobundo, disiko carito mamak kuduang, iswak disambuang katukoknyo. Banyak contoh ka mamak sabuikan. Kajadi suri gadiah Minang, adat josara maajakan. Minggu di muko ka mamak kambang, sampaikan salam ke ayah jobundo. Doakan mamak talakia pulang, bakumpo kito di hari rayo. Kari jokabiah samo di jalang. Itulah pesan luhur mama kepada kemanakan. Bimbingan kasih sayang yang melahirkan generasi tangguh dan beradab. Apakah video ini mengingatkan Anda pada pesan orang tua? Jangan lupa like, komen, dan share agar nilai luhur ini terus hidup di hati generasi mendatang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.